заборонити продавати ліки дітям до 14 років. Такий законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Це через трагедію у Боярському ліцеї на Київщині, де дві школярки наковталися пігулок, підтримуючи смертельний челендж із соцмережі. Одна з дівчаток померла. Чи підтримують дніпряни державну ініціативу заборонити продавати медпрепарати дітям? Дізнаємось просто зараз. Положительно. Чому так? Потому що вони не розуміють, що ж состав, з чого вони состоять. І можуть приобрести отрицательные от этого. Господи, я разволновался. Смотря какое лекарство. Там же есть подводные камни в любом законе. А вообще в целом как? В целом, но опять-таки, я только что сказал, что если что-то легкое, если что-то снимающее симптомы, именно не лечащее, а снимающее симптомы, то в принципе это странно. А если это, опять-таки, серьезное лекарство или какое-то более утолительные, которые, если слишком много принять, то могут быть проблемы, то это, конечно, правильно. Ну, может, вони не зовсім зрозуміють, які вони купують препарати. Я думаю, так. В цілому схвалюєте таку ініціативу? В цілому так. Ну, я думаю, 14 років – це ще не той возраст. Ну, повинні батьки покупати ще. Ну, пусть не продають, а зачем дітям лекарства покупати до 14 років? У мене такий вопрос, де їх батьки. Тобто ви схвалюєте? Ну, я думаю, це правильне рішення було б. Тому що все-таки у лікарських препаратах повинні приймати рішення взагалі врачі і взрослий чоловік осознаний. Вот так, примерно. Ну, наверное, правильно. Почему так? Ну, потому что мы не отвечаем за действия. Ну, не то, что не можем отвечать за действия до 14 лет детей. Ну, они еще маленькие. В целом, схвалю. А вообще, были бы рецепты, можно было бы. Пришел ребенок с рецептом оригинала. Ну, все дали, а так просто нет. Мне кажется, смотря какие есть лекарства, которые продают по рецепту, наверное, тогда да, тогда может с родителями, а остальные, мне кажется, вообще проблем нет. Вот внучка придет мне, а я со мной что-то, так что ее нельзя послать 14 лет? Вот. До 14 років так, не можу. Не могу сказать. Ну, это такая ситуация, неизвестно, как ребенок себя поведет и 18.